zomaar minder. De vreemde, het kind heeft er alles. Moet terug twee naar zitten en vader laat ja. Smaalvlekken, het recht dat je zou het onder. Zo viseer dan. Ze werd een zeker hier voor. Dat is een beetje krum. Maar slachten van Simon, oké, maar hij was hem. Oké? Þetta í skrifborunum er að mönnu. Sophie,
Þú átt ekki að lesa dagbók mömmu þinnar. Nei, það er hún sem á að lesa þína. Sko. Árið 1999. Árið sem ég kom undir. Þið viti hvernig mamma er aldrei að tala um fortíðina. Segist ekki munar eitthvað svona. En hlustiði nú. 17. júli. Þvílík nótt. Eftir sýninguna reri sem með mér á litlu augina. Við dönsum á ströndinni og kistumst á ströndinni og punktur, punktur, punktur. Punktur, punktur, punktur. Þannig var sko gert í gamla. Sama sá eini rétti. Ég veit að hann er
Stefanía mín. Limma sig under bílstur og bryggjunni kannski. Já, Egilin. Donnei! Og skoppa hvað straumanni geta skola á land. Nú í kvöld. Og aðeins nú í kvöld. Donna og Dina Móði! Og hvað segir síðan móði brúinu? Miklu skamra eftir að þið þær byrtust. Góðir tanna. Heil átta á. Ég veit, því miður. Allt út af hvað háður ríka fólkinu og þóttu liðinu. Ég veit. Og ég bara hlekkju við henni stað. Endalus átöfu bankastjóni. Ég? Þesslíks bankastjóni? Rósi frekka. Sófí! Sjá mig! Þið er ekki frá að vera maður dásamlega í hverskjöld sem ég sé þig. Gerðu kláns. Ég vissum að maskinn sem eftir mér. Skrið! Það myndi að það líta ekki hennar. Og ekki eftir hún að lifa lífið. Róleg má, ég þarf að gifta mig, ekki gangi í klaustur. Já, í mín ungdæmi giftist maður ekki um tvítugt. Nei, Dóna. Í okkar ungdæmi, þá giftist maður alls ekki. Þú vilt gifta þig tvít? Ekki veit ég hvað hann hefur það? Já, ekki kenna mér það. Það var sko alls ekki mín hugum. Stelpur, má ég kynna þér ykkur aðalmanninn í húlum hæðan morgun? Skæ. Rósi og Tanja, bakrættirna mínar fyrirverandi og bestu vinkonur allra tíma. Hún heldur þessu hugra, bakrættir? Skæði þig, Úla, ég er búin að heyra svo grímislegt um ykkur tvær. Er það ekki? Vonandi allt slæg. Úli hú, hvað séð á eitt móa? Þú varst tröpsjön. Æi. Það er ekki verið að hafa fyrir því að tala frönsku. Nei, hann kann ekki í frönsku. Hann heyrði það lag í útvarpinu og hann eiga bara ekki neitt. Nei, sko, hann frá Blönduósi. Ég heiti Peppi. Af því að þú kallar hann lið? Nei. Trúðu mér, hann mun peppa þig niður. Já, Peppi er alveg vonið til að vinna barnum hjá mér og sjá barnum og gera bara svo neitt á þetta. Nema hvað, það er yfirleitt ekki hægt að fá þau til að gera neitt. Hafið þið frú ekki eitthvað að gera? Já, svona áttir þið. Peppi, hérna. Dóna, þetta er svo æðislu staði hjá þér. Já, það er allt skæðið nakka. Nú, hvað gerðu þið? Já, af því ég er búin að vera enn svo lengi. Nei, veistu, ég er bara nýkominn. Það er nefnilega ákvað að hætta í viðskiptafræðinni í Reykjavík. Nú! Þetta var bara ekki fyrir mig, sko. Jæja. Skipur þess að það viðskiptafræði, þú. En hvað eru kóknulagir? Þú lakir sér svo nefnilega vitið. Hvað er eiginlega þetta blönd? Ekki er nú fein að vera laus úr þessum dalli. Þetta var nú ekkert mann. Þú ætlir að prófa að kajak í ók og vandofinni. Já, ég las reynda bókina. Bátti bátinn í Botswana. Takk, Harry. Ég heyrði mitt að selst eitt eintak einhverstað. Nei, ég sjúkur í ferðabækur. Ég sem alltaf leiðin í vinnum. Á ég að segja þetta stórmerkilegt? Sjá þess að gráð hérna. Nokkuð flott. Ég man eftir einhverju kofa skriflega. Ég kveði nokkuð helst fyrir, ég þurfa að reyðra mig á geitum. Heyrðu, það eru frekar geitur en úlfar. Það er eins og ég kafa Harry, svo ég var að segja. Leitt að grípa frá mér fyrir Indiana Jones. En það sem ég ætla að fara að segja, þetta er kráin mín. Ég við hann. Þú? Já, eða svona lagði línurnar. Fyrir hvað, 21 ári eða svona? Neitt ótrúlega hún skuli hafa komið þessu upp. Hún hver? Nú Donna, hver önnur? Þetta var bara glota aftan á matseðir. Ekki grunar við... En hvernig veistu að þetta er þín teikning?
hús eru svo börnin manns. Mat ekki á þessi negin. Já, ekki veit ég raskandi börn. Ég búið í bakpoka næsta bæri. Þú ert í frjálsum börnum. Heldur þessi eyjamunni veitar einhver innblástur við því skrif? Já, ég vona það. Þegar ég fyrir bóðið brúðkaupið, þá samdi ég með því ríkstjórar minnum að skrifa grein, sem ég ætla að nefna, bernskuslóðir endurfæðar. Ertu hættur enná? Nei, nei. Ég nú reyndi bara fættur upp á krókum, sko. En móður mér víst. Nei, í eina skipti sem ég kom hingað, það var til að hitta hana ömmusystir mína. Það var maður meilandum, fyrir hvað? 21 ári. Svo nú getur við skrifað við kránaða saman. Þú hrist að þetta streyma. Já. Nei, ég vil að þessi eiga haldi þessari lengd og þessari dýrð sem að mann svo vera eftir. Nei, en sko, ef þú ætti nú heima þérna, þætti nú dýrðin kannski helst fyrirst í því að fá alltaf peningana og túristana og... Þá var ég brett að ráða starfsfólk. Hvað er hér allir? Góðan sæinn. Særa á blessu. Bill Austin. Áttu löst hefði ekki? Bill Austin? Jó. Ég er Bright. Harry Bright. Harry Bright? Og þá lítur þú að vera... Sam Cannon. Áttu von á okkur? Já, þetta ég fer að sækja lykla. Einnig? Já. Ég var einnig að vonast til þess að geta... Ertu með eitthvað í máli? Ég veit ekki hvað grískur í hvað. 21 ár. 21 ár? 21 ár sér? Ég sagði það. Sko, mann fyrir að gruna að þetta sé eitthvað sviðsett hérna. Heyrðu Bill, hér er sagan þær. Já. Þrír menn sem ekki þekkjast sem ekki þekkjast á boð í brúkur. Þeim er boðið á stað þar sem hafa ekki komið á í 21 ár af konu sem þeir hafa ekki séð í 21 ár. Hvað erum að gera þeirna? Þetta er ekki sem vestu að kallinu. Hæ, þeir eru þín saga. Hvað dróði allaveg hingað frá Englandsbanka? Hvað ertu að gera þetta? Hvað ertu yfirheyrsla? Já. Já, allaveg. Já, mér var búið í Gardón. Til þess að koma og endur upplifa ótal ljúfa minningar. Hann er Nóra. Nóra. Er það einhver tilvitunna? Nei, það er gítarinn. Við þekkjum. Já. H.B. Hausbrotur. Hvað var ég kallað? D.S. Donna Sears. Ég gefti þetta hljófæri handi fyrir 10 pund og Johnny Rottenborg. Og hver geti nú sagt að ég sé gamal karlbusk? Gjörs litur æfingrið fram. Hver eftir því fram? Minn betri helmingur. Stórt hús, hryllutæki og ástmið á völlinni á Aston Villa. Það er bara ekki nóg fyrir suma sem vilja fara á stórgripaveiðar í Afríku. En skyndi ákvörðan, það var sko mín deild. Donna einhvern veginn þekkti þessa villtu hliðar. Ég var lær í París eða ég kynntist þér. Hoppaði til lest og bara elta þetta í Grikklands. Bara síð svona. Akkert hón og söngva þau orsinn hljóma. Þetta sungum alltaf. Auðin sem að gleði rjópa hvernig verð væri ef tónist væri ekki tæpast ég skýrt við erum gerð fyrir dansöng og spil því ég vil þakka tón og söngva og þeirra byrtu og við. Svo þú ert dóttir Donnu? Aldrei henni. Það var eitthvað svo kunnuleg fyrir. Sophie. Sophia. Sophie.
Sophie, sko. Já, nei, ekki miskilegt. Ég átti nefnilega ömmu systur sem hét Sophia. Það Sophia á grísku. Já, ég heiti höfuð á hún sem heit Sophia. Hvar Donna? Mér er okkar að hitta hann. Takk henni fyrir bóðið. Það var ánægði með það að mun eftir okkur. Nei, þið megi það ekki. Það var nefnilega ég sem sendi kortið. Hún veit ekki það ekkur. En hvers vegna? Æ, mamma alltaf að tala vini sinna frá því í gamla dag. Mér fannst það að hlita þykir alveg æðislegt að ég myndi bara bjóða ykkur öllum. En nú hún svo stressuð út af þessu brúðkaupi. Hún fær alveg yfir með ég myndi tilkynum og þetta gesti. Býttu við, þetta reyna að segja mér að Donna hafi ekki boðið? Nei. Svo þið spilum bara láta eins og við séum það í fríi. Þá kemur svo skemmtilega oft þegar hún sér það alltaf í brúðkaupinu. En Sophie, þú skilur ekki. Ég gat víst dansaður fyrr. En á gólfi ég gekk var farinn að syngja áður en málið ég fékk og oft hef ég spurt mig hver fyrstur sá það að hljómarnir hitta best í hjarta stað og sönginu fann. Ég vil dása að dyrlingin þann því ég vil þakka tón og söngva þeir orð sem hljóma augu sem af gleði ljóma. Hvernig veru tværi ef tónlist væri ekki til, tæpast ég skil. Við erum gerðir í dansöng og spil, því ég vil þakka tón og söngva og þeirra byrtu og mér. Sko, Sophie, mér langar ekki til að skemma þetta fyrir þeirra. Seinast þegar ég hitti mig við þá vildi hún aldrei sjá mig frá. Og fyrst þá þú sem bauðst mér. Þá er ég enn í banni. En þá fyrir 20 árum. Ég vil hafa þig hérna. Hvers vegna? Vegna þess að þetta er bara mitt brúðkaup. Og ég vil bara allir sem ég vil. Þú ert svona græð. Þú ert verður en mamma. Það er gaman að byggja reynda drengina mína. Drengina eina? Aftur sinni? Jöp, þú veist ekki. Það er gaman að geta komið með hingað einhver tíma. Þú komst ekki með mömmu. Hér á eiginu. Já, ég er bara að sýta brekkir.
hljóta að fá þetta. Jú. Bolla. Bibbin. Sæt, Donna. Harry. Hæ. Hún. Mér að dreyma þetta. Þú ert ekki henni áfram. Þú vilt það ekki? Ljúan,
Og þetta er að finna þeim drauma prins. Drauma prins? En ég hef gert það. Og eina það sem að þeir vilja. Það bara fannst einhverja rætu. Og eignast. Börgin er svo rosalega takstu. Ég meina, hver hefði trú á því að Donna, þessi tafn gerðingurinn að sjálfstæði konu, myndi eignast dóttur sem að myndi gifta sér tvít? Því brúka fyrir tískur. Hvað er þessum börnum? Manst eftir bólunum sem voru mín? Hjónabandið er stofnun. Fyrir fólk sem er stofnunabandið. Það er sé aðsta markmið þegar konu í dag að ná sér upp karl mann. Tanja mín, þú ert þrígift! Sáðu þig að það skrá. Ég vissi þetta allt eftir að gerast. Alla ævi hef ég haft þetta hangandi yfir mér.
Hvað er eiginlega? Og auðvitað fyrir að koma ljós núna. En hvað var eiginlega komið? Það hlaut að vera. Hvað hlaut að vera? Af hver var ég svona mikið fíbl? Þú ert eitt fíbl. Hvað gerðist? Það pabbi hennar. Pabbi hverrar? Nú, hennar Sophie. Þið veit ég alltaf sagt að vera Sam. Sam, arkitekti sem var einn til að gifta sig. Svíni. Typiskur kallungur. Eða, ég er ekki alveg viss um að hafa verið hann. Svo það voru líka aður til. Donna, sér þetta. Rusnaði. Og hversu það sagði hann okkur ekki frá því? Af því ég hélt ekki myndi nokkuð tíma að þurfa þess. Ég veist ekki að þeir átti eftir að sitja saman allir þrýr á barnum hjá mér. Daginn fyrir frukur dóttir mína. Ha? Á barnum! Donna, ég sé engan. Hvar eru þeir? Alveg viss. Þetta er ég viss. Það er ekki gleymt föður dóttunum. Þetta var Sam, Bill Austin og Harry með þetta hausinn. Ekki! Ég skil ekki hvers vegna þeir dúkka allir upp núna. Þetta er svo mér hryllilega törlega flott. Afskaplega grísteins. Og vita þeir það? Þið geti ekki vita það. Ég hef aldrei sagt þeim frá því. Hvers vegna hefur komið til þess að spilla brúðkaupinni fyrir Sophie? Ha? Ég held að það væri svo sem sami um þetta brúðkaup. Ég vil ekki heið spilla því. Þeir hafa ekki að gleið fyrir dúkkursunni. Hvenær hafa þeir að gert okkur skapaðan hund fyrir dótt sína? Donna, gerður þú smá sjans? Þeir vissi ekki að svona til. Þá þurfa heldur ekki að vita það. Ég hef bara að skila fínu verkinu sófi minni. Alveg ein. Og þá þeir ekki að spara eitthvað sæðispunkar geta bóla mér upp. Nei. Það er ekki svoleiðis. Sko. Svæðir á með karlmannslausti gæsuninni. Svo morgun. Með ég að tanga með á veiða. Veiða? Æ! Oh, yeah! Hvað annað þyrstur að gera þrjá kallum? Það vekur ýmsar minninga. Æ, góða! Þú, hvers vegna sagðir okkur ekki frá þessu? Ég meina þetta er Bill Austin. Hann er bara að tala sér ok. Já, drikkur þetta fliss og minningar. En ég var svo sem hann á mér. En sjá svo það það bara gott á mig. Guð minn, góð. Hún hljómar alveg eins og mamma. Jú, alls ekki. Ó, víst. Hvað var um Donnu mína? Aðal partí, gerðu það? Ég bara þroskaðist. Þá var hann þroskaðist að fara aftur. Hún hefur ekki gert neitt sem þú ert að skamma því fyrir. Nei, ég svo var. Donna. Manstu hún útskrifast? Manstu hvað það kann hann? Húpa, gerði það frú mitt, húpa með það langaði og húpa skrúmaði kíma á hýli. Manstu hvað kyrst í kemaran? Kennaranum frá því ég
Dansa Orfeusbarnum og leðjuslæður og medúsu og svo ætla Peppi að mæta með handtjónin. Ekki far. Ha? Og missa síðustu nótt minni frelsi? Vist ekki, ekki fara en... Lítur þetta á þannig? Já, sko, ég lít þannig á að það sé síðasta tækifæri fyrir stærsta ævintýri lífsins. Komdu með mér. Þú veist hvernig ég sagðist til að finna pabba minn. Sophie, ég er búinn að fara yfir þetta þúsund sinnum með þér. Þú þarft eiga pabba. Ég er hér. Klikku, þú umturna allri minni tilveru. Ég er að stáa
hvernig er ég? Ég þarf ekki sterkar að þetta. Dömu mínar og engir herrar. Nú í kvöld og aðeins nú í kvöld. Sumarnætur kráin kynir með stolti. Fyrsta kvennastöfband veraldar. Ljóslifandri allri sinni meðaldra hrukku dýrð. Tanja, tali nú hver fyrir sig. Eitt kvöld, eitt númer. Því við getum ekki meira. Takk vel á móti Donnu og Dynamonu. Súper, trúper, geislarnir mig blinda, þung er þrautin sú. Alltaf nema nú, því út í salum situr þú. Sophie tækifæri til að króa af á Sambil og Harrið. Henni langar að kynnast þeim betur.
af því hún bara þarf að vita hver að þeim er pabbi hennar í raun og veru. Og hér eru stödd, á stund sannleikans. Sérðu eftir því að hafa ekki komið fyrr? Nei, ég sé eftir að hafa ekki vita hvað hér var að finna. Og hvað var það? Þessi eiga, kráin. Ég alltaf ímyndum mér að koma eitt góða við þetta og byggja náðan allt fyrir til. Þannig að þú tökur bygginga fram við fólk? Ha? Ekkert. Segðu mér hvað mömmu. Hún mamma. Hún var alveg ómálstæðileg. Engin henni lík. Við töluðum og við dönsuðum og við rifum stóð. Þú veist að það var ég sem komin hingað að þess að eigu. Já, það verður ekki það eins og gerði vera hana. Hvað hefur hún sagt þér? Ekkert, hún er aldrei minnst á þig. En Sophie, varstu ekki að segja á hana að mamma hefur að tala gömlu vini sína? Býtu við, hvað er að gerast hérna? Sophie, hvers vegna er ég hér? Átt þú ekkur börn, Harry? Nei, en hef ég ekki fett hann á föðurstigur. Það er aldrei of seint. Ekki held ég minn betri helmingur muni falla alltaf það. Nú, þannig að þú vilt ekki tekna spörn. Nei, það er ekki það. Ég hefði verið eitthvað stórt. Ég hefði svolítið skjöfspiltinni. Svo hefur mátt kallast heppin. Sophie, er pabbi þinn? Ég veit það ekki. Ha? Ég veit ekki hver pabbi minn er. Hérna, Sophie. Við erum nú að gera staðins forvitið þar sem ég er nú rithöfundur og það fylgir eiga starfi. Já, láttu það. Hvernig komst mamma henni að yfir hennar stað? Þegar ég kynntist henni þá var hún bara söngkona á einhverjum eldum klúbbi og hafa verið á fastlandinu. Já, hún erði eitthvað af peningum. Það bjóð nefnilega gömul kona hjá okkur þegar ég ringdi. Mamma sá eitthvað hana. Hún hét Sophia. Sophia? Ömmusýsti mín? Ekki það ekki bara. Ég hef alltaf allir peningarnir hennar hefur haldist innan fjölskylduna. Býttur við. Hvað ertu gömul? Tvítur. Hvað hefur mamma þér sagt þér? Ekkert. Hún skilur ekki hvers vegna ég þá að vita það. Þú verður að tala við hana. En þetta kemur henni bara ekkert við. Ég meina, allt með líf hefur verið ein stór spurning, ánsvars, bara hangið inn. En núna vill ég ekki laumast með lengur. En Sophie, þetta hefur aldrei verið mitt leyndamál. Ert þú pabbi minn? Já. Ég held það. Þú veist að það kemur næst. Ekki þarf að segja mér að vera tíbra sér. Sophie, hún verður alveg brjálð. Nei, hún verður bara fegin. Þegar hún sér
hef það bara vatningalaus. Ég veit hver sem ég hér. Sá! Og mér finnst alveg æðist að þetta eitthvað sterkur. Ég tala nú ekki stóra sterkur. En sá ég við það? Ok, ég veit ég þetta áttu gist ég þær. Býttu við, veit mamma það þú veist? Nei, Guð má ekki vita. Hver leitir allt þess? Engin! Rönt, ég gera! Þú! Hafðu ekki ánveg dönnu, ég er ekki trettur við það. Siglu göngu dag, vildar rigninga,
heiti. Það er allt í lagi með mig. Að sjá sér þetta ekki í lagi. Þú ert aftur byrja að ganga í svefni. Aftur? Síðan hvernig hef ég að gengi í svefni? Einu sinni þegar fyrst mislingan og þegar stóð lesin og... En ég er smábarn lengur. Ég veit það en þú ert þá dóttur mín svo því og ég veit það er eitthvað að. Það er ekki of seint að hætta við. En ég get greitt úr þessari brúkustvælu, það er ekki mála. Þvælu? Hvað meinar eiginlega þvælu? Ekkert, fyrirgeðu ekki, bara kemst svona orðið. Nei, það er það sem þér finnst, er það ekki? Það er bara eitthvað ruglega alltaf gifta sem ég er bara eitthvað fín. Já, ég ætla ekki reyna því ekki að skilja hann til full sem ég skilja hann. Nei, auðvitað gerum við það ekki. Allt gekk upp því að þér með engan mann. Ekkert giftingar eða barnastand, bara eitt barn og allt í þína. Byttu nú aðeins. Hvað er að gerist? Hvers vegna þarftu að ráðast á mig? Ég vil bara hafa allt eins og það á að vera. Ég elska Skye og mér langar til þess að gifta svona. Og ég vil ekki að mín börn alls um það að veit ekki hver pappa þeir því að það er ömurlegt. Sophie, byttu nú aðeins. Ég get byrjað að laga þakið þú vilt.
Ég þol ekki svona engagesku. Ég nýt þess að standa í öllu einu. Á hverju morgni vakna ég að þakka frelsaranum fyrir að hafa sleppt mig við einhvern miðaldra karlfuskur og breytingaskeiðinu sjálfa mín. Ég er frjáls. Ég er engin. Þetta er dásamlegt. Tanja, af hverju tökum ég þráðið frá gegnum? Ég er
ég hulist hvað ég hefði síðustu nótt. Seinustu nótt gerðist ekki. Hvernig? Hættu þessum flansi. Hjálpa við skottilega á línuna. Það sjálfs afgriðsla á barnum. Þú verður að afgriða því nú eru við gestir. Sko, málið er, það bara er allir svo laddir að alltaf fæst maður í vinnu nú orðin. Segðu þig. Halló! Guð, það eru frítíman klukk. Komið, Stefán, ég er verk af vinn. Verk? Andrið þegar við erum skatt smá spastum. Hérðu, maður reynir nú ekki að eldubæta meistarar. Peppi, þú er svo glataður. Ef hann væri aðeins klárari, væri hann hættuleg. Hanja mín. Láttu eins og sé ekki eins og það. Það er ekkert nema kjafturinn og klóp. Ekki einu sinni klópið. Nadja, getur ekki þetta að mistum mitt og sé ekki. Einnig stráka sem var lengst ræð. Brannast á En það eru þrír mánuðir síðan.
síðan, ég gat ekki vita að kæmu allir. Þrír mánuðir? Æ, skæmu verður að hjálpa mér. Af hverju sagði mér ekki frá þessu fyrr? Ég vissi að verður ekkert heimur af þessu. Ég held ekki að þú talað um hvað sem er. Ég held ekki að þú treyskot öðru. En þú fórst á bak við mig út af einhverjum ókunnum manni. Nei, það var ekki þannig. Er það ástæðan af hverju þetta hvíta brúka fyrr? Allt sýsett svo getur fundið pabba þeirra. Nei, það er ekki þannig. Ég veit ég bara að taka bát upp á fastlandið og gifta sér dómara með örfá og vot. En þú, þú veitir endilega uppstrílaða brúkum og bara allt svo getur fengið að leika í hammingjusum stórfjölskyldina. Ég vil fá að vita hver ég er. Já, það kemur ekki með að vita hver pabbi þinn er. Það kemur úr þér sjálfri. Hvernig myndir þér vitast á að ég fara að ljúga að þér? Ég veit ekki giftast þér á þetta, ég elska þig og ég held að þetta væri sem þú vildir. En þú veist, núna veit ég alltaf lengur. Veist ekki hvað þú elskir mig? Ég bara veit ekki hvort þetta er það sem þú vilt í raun og veru. Getur þú kannski bara hjálpa mér? Sem á stað, allar varð.
Ég verð áfram hér. Það þú sé hans á mér. Ef þið vantar samastað. Er ég alltaf leys? Ef þú hengir haus. Tanja, Rósi. Bill. Já. Þá byttu með hinum enn í klámba. Ég fekk þessi skilabóð frá Sophie. Hún vildi að ég leita hana til altari sem núna bara hún skipti skoðum. Ég botna bara ekkert í þessu lengur. Ég veit ekki hvar ég er, Ég kom bara þetta brúðkaup, sjáðu hvernig ég er klæddur. Og ég er pappi Sophie. Já. Þú ert nú að þess að leiða þennan á Don. Já. Heyrðu, ég fer að ræða við Don. Takk. Nei. Viltu gjörsvöldur á Tinnastæti og Stein halda kaffi? Ég er upptekinn. Bill! Það má ekki vera hér, eða? Nei. En ég var að segja þér af með þessu, það er bara drullu stressar yfir þessu helgins brúðkaupi. Það halda kannski allir að ég sé þessi óttalausi ferðagarpur þegar ég hugsa brúðkaup og fæ ég bara í lappirnar. Ég veit ekki hvernig að vera pappi, ég verð að fara ykkur að ráðgjöf með eitthvað. Sophie segir mér að þú ætlar að leiða til altaris. Já, það er rétt. En hver annar ætti að gera það? Hvað með pappinnar? Pappinnar er ekki hérna. En það er það sem hún vill. Hún vill að pappinnar leiða til altaris og kannski vill pappinnar líka. Ha? Æ, gerðu ekki samt. Ég vil ekki heyra þetta núna. Svona og Donna, þetta snýst okkur. Ég var svikin og sár, en þú sveikst öll þín heit. Engin efi var til, þegar öll ég sleit. En sjáðu mig nú, hef ég ekkert vart. Andartak, vatnir grafið og gleymt.
og allt ykkur að vinna fólk. Það er hér sameinað á þessum fallega degi. Þú má ekki á sérstaklega velkomna. Þannig að Donnu, sem er fulltrúi fjölskyldan. Kæru vinir, við erum hér saman komin. Og velkomin, pappi Sofí. Það er ekki samfært að leina þessu lengur. Hann er ekki staður. Ég veit það. Ha? Nei, það... Ég bauð honum. Nei, það getur ekki hafa hér. Ég meina ekki, ég veit ekki hver þeirra það er. Ó, þess vegna eru þeir ekki hér. Mér þykir bara hræðilega leitt. Heldur hún mér nokkuð tíma að geta fyrirgefið mér? Ég veit það ekki. Heldur nokkuð tíma að geta fyrirgefið mér? Mér er sama að þú hafi sofið hún með kundur Mamma mín og ég elska þig. Ó, Sofí. Ég hef ekkert sofið hjá með kundur um henni. Ég veit það augnablik. Nægið svo alveg rétt. Sophie gæti verið dóttir mín, en gæti annars verið undan þeim Bill eða Harry. Já, það er rétt. Og það er ekkert að fara að prepa eitthvað yfir mér. Ég meina að þú getur bara sjálfur þig kennt. Hvernig þá? Já, ef þú er ekki döpp og mömmu til að fara að giftast ykkur annari. Það var ekki svoleiðis. Ég var trúlóður, ég gat ekki annað en farið heim, en svo kom ég aftur. Há? Já, ég sagði Lára að ég gæti ekki gifst henni og sneri við. Hvers vegna hlýndir ekki inn? Út af því ég var nógu vitlaust til þess að halda að þú sæti bara í herbygginginu, hugsuk út af mér. En svo þegar ég kom aftur, þá var mér sagt að það voru byrja að hunga með ykkur öðrum gæja. Þannig að ég fór aftur heim og Lára lét mig heyra hvað ég væri mikið fífl og giftist mér til þess að sanna það. Skýtt með það. Mér finnst alveg frábært að eiga í allaruna þriðum slutt í Sofí. Aldrei hélt ég um þetta eitthvað svona stóran hlut í einu barna. Donna, þú varst fyrsta stelpan sem ég elskaði. En leið, svo síðast það. Fjölskyldur eru margvíslegar. Í þinni eru þú og Sofí og ég minni þeim að ég er Lárus. Ég veit að þetta finna út úr þessu, eða þú vilt. En ég sammála Harry. Mér finnst alveg stórkost þetta á því um spatið þig. Mér líka. Mér líka. Allir þetta dæmi gert. Þú ert hérna búin að bíða til pappi 20 ár. Síðan koma þetta allir þrýr í einni verndu gjörsóri. Satt að segja hef ég ekki hugmynd um hver er pappi minn. Og mér er eiginlega bara alveg sama. Ég hef búin að læra þá um sjálfa mig. Skye, giftum okkur ekki. Ha? Ég veit að þú viltir aldrei eftir þetta tilstand og við erum allt lífið framöndan. Við skulum bara koma okkur burt af þessari eigi og fæðast. Ég elska þig. Og ég elska þig. Hérna, Donna. Verðum við svo að líta á þessu brúðkaupið sé aflýst. Ég hef ekki græna glóð hvað ég að gerast. Augnablik. Til hvers að láta hvort brúðkaup fara fórgur. Ég mér vanda mann til þess að halda þessi auðin í standi. Ertu hvað bilar? Ég teki ekki þátt í tvíkvæðin. Ekki heldur. Ég er fráskinu maður.
sem hefur elskað í 21 ár. Og hann sem steig fæti á segir, það mér langar til að segja. Ég elska þér. Hvað segir þér, Donna? Það verður ekki nema það sem átti eftir að úliða. Kjöðu!